Mwaramutse neza. Sha, mbona ufite inkoko nziza cyane? Mwaramutse neza. Izi nkoko nta kidasanzwe zifite. Hari ibanga rikomeye nshaka kukubwira ugakira cyane. Izi nkoko zishobora gutera amagi arimo zahabu. Zahabu? Uravugisha ukuri? Ndagufasha. Mpa imwe muri izi nkoko ejo nzagaruka mporeke uko bikorwa. None se urampa ngahe? Ntayo mfite nzayazana uvuye junka kwigisha ibanga. Okay, nimba ari uko bimeze fata inkoko imwe. Uyu mugabo mwenze wenge ntazongera kumbona. Uyu munsi Bakamera garuka anyigishe. Niteguye kuba umukire. Uyu mugabo agira inkoko nziza pe nubwo azitangira ideni.